أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الصيام جنة ووسيلة موصلة إلى التقوى والجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي شرع لنا الصيام تفضلا منه ومنة، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى خير ملة. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, manga palanggungan kakasi ha akida. Muna hari pa kitaniyu makaragpak pa maksud lasa maniyu-tiyu pagsawsawhan ha mahapun ini, hari pa kitaniyu makabuka. Na hitukbal namu' in pagsarang-sukul muna pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' damikkiyan mahuli hitukbal namu' in pagsarang-sukul mawn pa amuin kaguruhan sin kami, labi awla ha President sin Nidaul Islam Foundation, piyanakan Ka Tuan Zakaria Muhammad, amuin hinabuhan bihaun yadtu sila ha Sitangkay nagdada'wa. Alhamdulillah, sarta' damikkiyan, lapay na duun in manga kaguruhan sin kami, ha Ma'had Muru Al-Islami, baguhanan sin hambuuk maas namu', piyanakan Sheikh Muhaymin Shakili, sarta' in sila isab, yadtu bihaun ha Lupa' Sug, amuin nagdada'wa, na mura-murahan ini in manga pagda'wa sin sila, amuin ini mahinang sabab hikasusul patigundan sin manga manusiya' makabatuk pa putti sin agama, ha biya' sin jaman sin kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam. Jari niya manga palanggungan kakasi ha akida, kataw-taymanghuran namu' mulia, jari bihaun ha lawm sin bulan Ramadan, amuin nimananam sin niyananam sin kami, nagmisla' in parnanaman sin kitaniyu katan, bat karna' wayruun kiyakansuban, wayruun amuin ini nakananam limayabat malaingkan in kitaniyu katan iyahapdi', iyuuhaw katan bihaun bang awn sarapat sibu' in hamut sin simud sin kitaniyu. Bat malaingkan in yan katan karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kitaniyu naghinang, nagmatuyu', nagmuhut, karna' sadja sin himinang sin piyangdaakan sin Allahu Ta'ala, ha dalam bihadtu nahasil sin kitaniyu in dayng ha manga putti sin pagpuasa, timayma' sin panawag-tawag sin Allahu Ta'ala, parman niya, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai kamu manga bariman, nawajib na kaniyu in pagpuasa, ha biya' kawajibi ha manga sila nakauna dayn kaniyu. In maksud, manga palanggungan kakasi ha agama Islam, in maksud sin pagpuasa ini, the moment tiyayma' ta in panawag-tawag sin Allahu Ta'ala magpuasa ha lawm sin bulan Ramadan, لعلكم تتقون، لتكونوا المتقين لله والمجتنبين لمحارمه. Ha supaya maawn kaniyu dayn duun haun in mahinang kamu nagmabuga' pa Allahu Ta'ala, sarta' damikkiyan tinggalan niyu in unu-unu na hiyaram sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Mayta', kita' mu manga palanggungan ha agama Islam, ha bihan hapdi' sin kitaniyu, ha bihan uhaw sin kitaniyu, ha bihan baya' natu' minum tubig, minum Coke, minum katan-katan sin kainginan, kasuwakan, kasusuba dayn ha manga katinda-tindahan yan. Kagausan sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu katan kumaun. Kagausan sin tiyap-tiyap dayn kātu' katan minum. Kagausan sin tiyap-tiyap dayn kātu' katan tumapuk madtu pa lawm sin bilik sin kitaniyu way makakita' minum. Makagaus sin tiyap-tiyap dayn hambuuk dayn kātu'niyu katan madtu pa manga lawm sin toilet yan, tumungha' pa manga gripo sin tubig minum. Sumagawa', misan biya' diin gaus sin kitaniyu. Ha baya' natu' kumaun, ha baya' natu' minum, makatapuk kitaniyu way makakita' bat malaingkan pini' natu' in di' kumaun kaingatan natu'. Sin kagausan natu' kumaun, kagausan natu' minum, tumapuk way makakita', sumagawa' pini' natu' in di' kumaun, in di' minum, bat karna' awn, karna' hiyaram sin Allahu Ta'ala, sin kagausan natu' hinangun yaun, in yadtu laung sin bahasa, a very clear manifestation sin yaun na nanayimbuku in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in misan biya' diin in baya' mu himinang, misan in biya' diin in baya' mu matal, misan in biya' diin baya' mu kumaun, misan in biya' diin baya' mu minum, bat malaingkan ha tatkala in hiyaram sin Allahu Ta'ala, ya taymanghud ku agama Islam, pini' mu in kabayaan sin Allahu Ta'ala, wala' kaw jimuljul madtu pa hiyaram sin Tuhan mu Rabbul Alamin, yadtu na in lanab sin pagtaat pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Di' kaw dayang mabilang dayn ha manga bariman mattan purna' sawasa lugya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahingga in kaawnan sin hawa napsu mu, in kabayaan mu, in kasuwakan mu, in kasusuban mu, paagarun mu mawn pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, paagarun mu mawn pa kabayaan sin piyaturun, mawn pa kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam piyasampay, in hawpu' bichara paagarun mu pa kabayaan sin agama Islam. Minsan pa in ngan mu hi Bariman, in apelyidu mu hi aku, laung mu my name is Bariman aku, ha tatkala wayruun dayn duun piyaralabi mu in kabayaan sin baran mu, kabayaan sin napsu mu, wayruun mu piyalabi in kabayaan sin Allahu Ta'ala, minsan pa kaw dayn nagngan hi Bariman, di' da kaw mabilang bariman, ha amu in pangatud sin agama Islam. Bat malaingkan in pagiyanun bariman, mattan sawasa lugya' purna' pa Allahu Ta'ala, way ta magtauktuk niya, amu in yari in kabayaan mu, mabaya' kaw matug, bang mawn pa makun magtug, mabaya' pa kaw kumulang, in hagpa sin kukulangan mu, in sarap sin tilam mu yaun, yaun pa in manta mu, yaun pa in uwan mu, in lunuk madtu bihan, sakali nanawag-tawag na in muadhin, magbang na, magsambahayang na, madtu na pa masjid, pini' mu in pagmadtu pa masjid, pini' mu in madtu magsambahayang, binin mu in karu mu, biyugit mu, biya' bugit amun way pus yaun, sa' iyagad mu in kabayaan sin Allahu Ta'ala, minsan in ha masipak mataud pipirung mu na, ya taymanghud ku agama Islam, amu yadtu in lanat sin pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dalam biya' hādtu manga palanggungan ha agama Islam. Damikkiyan hitukbal namu' in pagsarang-sukul ha katan-katan kamu, yan naman masi dimurungug kamu, tan kamu, bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, amu in papagbarakatun sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, in amu in katan-katan kignut ku hiwal natu' dayn di ha lawm sin bulan Ramadan. Sarta' damikkiyan, hitukbal namu' in pagsarang-sukul ha manga kataw-taymanghuran kaina, amu in nang-invite didtu ha ini Carl Balita Review Center yaun, kaina nag-lecture, na magsarang-sukul kami kaniyu, sin amu in naabit niyu. In pagsawsawhan natu' manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, ha mahapun ini minsan aku man di' mapatut, sabab na ini, amu na ini pag-iyanun, tagha na sadja. Oo. Sabab na in guru sin kitaniyu amun hapit mag-lecture, yaun pa kunu' ha dan. Yaun katu' sila nag-lecture pa Pasil Manta. Na hati ku, nami' pa Manta didtu, wayruun pa nakabalik. Na insya Allah ta'ala, kalu makari na siya konsul, na minsan aku man tiyu'-tiyu', paglamit-lamitan sin kitaniyu bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukamun natu' dayn ha sabda sin kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam. Balik sin kamatauran, kaingatan, piyagsusumu sin manga matari magsumu, bat malaingkan in manga sila mabaya' sin putti sin agama, di' mabaya' pagsumuhun, di' pagsumuhun, di' paghingasun, bat malaingkan amu na in baya' nila mang pagbalik-balikan. Pa sabda sin kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam, للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، وفي رواية فرحة إذا لقي ربه. Ha manga sila nagpupuasa, sabda sin kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam, awn dayang duwa kakuyagan, awn duwa kakuyagan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sabda niya, tartantu ha manga sila nagpupuasa, kananaman sin kitaniyu bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Sabab mayta' manga palanggungan ha agama Islam, in kamatauran sin manusiya', nagdurul sin napsu nila, nagdurul sin kasuwakan nila, nagdurul sin kasaddapan nila dayn di ha dunya. Ha pangatud nila in agama Islam, in manga Muslim, pipis suku'. In pangatud nila ha manga Muslim, naukuy. In pangatud nila ha Muslim, bisan sa kaula-ula amun na-confine hambuuk lugal, amun di' kadulan, di' karulan in napsu nila, bat malaingkan wala' nila naimangkan, wala' nila napikil, in manga sila bangsa Muslimin, sila na in magparuntungan, bukun bat karna' way sila nagdul, nagpasuwak sin kanapsuhan, kasaddapan nila, bat malaingkan hangkan sila tu nagbihadtu piyaagad nila ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat karna', bang in kitaniyu manusiya', wayruun na guidelines, wayruun na undang-undang, wayruun na amuin salakan, wayruun na padduman, wayruun na matakaddam, aragarun, urulun sin kitaniyu, na magbuwang saraw in manusiya', magad-magad na sadja mabiya' sin lusay yaun. Bat karna' in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda, تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Piyagbinan ta kamu, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dan matampal, kasa' puti', mahajjatul bayda, kasa' puti', sawasa, way tamaktuktuk niya, wayruun amuin tiranan manaing kiringkaw, masawa, in hantang sin dan piyamin katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in katarrang niya, ليلها كنهارها. Biya' in adlaw niya, in duman niya, sabda sin Nabi, biya' laung na sin sapantun dum. Masha Allah. Biya' sapantun adlaw. Masha Allah. Dum, biya' sin sapantun adlaw, way bihan sawa, way bihan amuin kasampurna'. Sarta' damikkiyan sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha bihan na in tampal, ha bihan na in amuin ka-clear niya, ha bihan na kasawasa, ha bihan na katarrang, siyunuan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam pagpahalli' kātu'niyu katan, لا يزيغ عنها إلا هالك. Wayruun in manaing kiring, wayruun in tumiyu', wayruun in amuin sumaimpak, wayruun in lumag dan dugaing, wayruun in amuin lumag amuin mudtu pa manga hansipak dan sin yari in tigun dan marayaw mabuntul matampal sawasa. Buwat malaingkan amura in manga sila lugi', way kapuradjanan in hinang nila. Amuna ini pagiyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Pamungan ya Muhammad, mabaya' ka kamu tumilas ha manga manusiya', kumila ha manga manusiya', humati ha manga manusiya', nag-ibadat, nagtataat pa Allahu Ta'ala, sakali way kapuradjanan in hinang, lugi' pa isi'. Amu ini in hal sin kabuhianan nila, in hal sin hantang nila dayn di ha dunya. Wayruun tuwan kalaungan. Bang mu sila pabistahun, bang mu sila pakirahun sin pamaranan nila, sila in kimugdan, sila in timabba', buwat malaingkan ha dalam wayruun nila iyagad in kabayaan sin Allahu Ta'ala, kiyagad nila in pikilan nila, kumawa' attorney, mamimi', lumawag dayn duun ha manga manusiya', manga tambay ha kidkid, yan in mamanun magdipin sin hinang nila sin wayruun dalil matampar pangamdusan paninggilan dayn ha Qur'an iban sin Sunnah. Amu yadtu in iyagad nila, amu yadtu in pini' nila, in sila wala' kimugdan nung sampay kaw na nila, sila na ha bistahan nila, sila in kimugdan. Mayta', in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda, ما تركت شيئا يقربكم إلى الله إلا وأمرتكم به. Wala' aku nagbin kaniyu hajat mahinang sabab hikasuuk niyu pa Allahu Ta'ala, mahinang niyu ibadat, mahinang niyu amu in makahasil kamu, makadaut kamu sin rida sin Allahu Ta'ala. Buwat malaingkan napatampal ku kaniyu, buwat malaingkan naraak ku kaniyu, buwat malaingkan nalilay ku kaniyu, napasampay ku kaniyu, nasalasay ku kaniyu. Ay bima'na in wala' na nasalasay, in wala' na napatarang, in wala' na kiyabayta', in wala' na naraak, mabaya' kaw iban sin di', misan da kan nagluha' dugu' yadtu manghud ku agama Islam, di' mu hikasuuk pa hadarat sin Allahu Ta'ala, di' mu hikasud surga', di' mu mahinang ibadat. Bat kanan namayta' na sa in Nabi, kiyabayta' ku kaniyu katan, napatarang ku kaniyu katan. Ayaw na kaw magpa-complicate sin hal mu, bat malaingkan yadtu manghud ku agama Islam, matampal matarang in parkala' sin pag-agama. In manga sila bukun nag-agama sin agama Islam. Amu sa ini in kaibugan katu' sin manga nag-agama bukun agama Islam. Sabab in agama ta complete. In agama ta di' humajat ganapan, di' humajat surang pikilan, di' humajat sin manga maingat magbaktul laung niya ini kalagihan. Di', buwat malaingkan in agama Islam, bang manga upama kung maghinang bay, yaun na in architect, yaun na in blueprint niya, in kitaniyu, biya' da sapantun carpenter, ayaw carpenter, laborer, magad na sadja sin kabayaan, yaun na in undang-undang, in bitikan, yaun na in salakan, yaun na in aturan, sa' da kuman kaw murul sin kabayaan sin Allah Ta'ala. Ayaw na mag-complicate. Ayaw. Na. In manga sila bukun nag-agama sin agama Islam, na nagparul sin napsu, nagpakuyag sin kasaddapan dunya. Biya' sin sakaula-ula ha pikilan nila, in dunya ini, amu na in kasannyangan tumubtub mapupuk na dayn di ha ini. Buwat malaingkan in dunya ini manga pananggungan ha agama Islam, amura ini in panagnaan, amu in titistingan katu'taniyu katan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sin parman sin Allah Ta'ala kanila, وفرحوا بالحياة الدنيا. Na pagkuyag kamu, pagpasuwag kamu, pagkasaddap kamu sin kahalan sin parkala' dunya, duun na kamu magpakug, duun na kamu magpapupuk sin kahalan sin kabuhianan niyu dayn di ha dunya. وما الحياة الدنيا, wayruun sa dayang in dunya yan, kabuhi' dunya yan, في الآخرة, duun ha akhirat bang mu hi-compare, buwat malaingkan kakuyagan, kainginan, buwat malaingkan kakuyagan hangka sasaat limu' dunya pagpuas sin kamatay, puas parkala', naubus na pupuk in kahalan sin itu. Buwat malaingkan in kitaniyu nag-agama sin agama Islam ha lawm kuyag bat karna' kailu yari kitaniyu ha lawm kasannyangan, labi awla yari ha lawm sin bulan Ramadan. In sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, unu in kakuyagan niya? Ya Rasulullah, فرحة عند فطره. Kakuyagan panagnaan, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu kaw sung namuka. Hinabuhan nagbubuka kaw, yaun in kakuyagan niya nanam sin kita. Mayta' kaw kuyagan sin sung na kaw muka, di' pa ba kaw yan dayang kugan, yaun na kaw kimaun, yaun na kaw hapdi'-hapdian, yaun na kaw uhaw-uhawan, yaun na kaw baya' mu kumaun kaina pa, naligut na in mata mu matud katan na sin mahagpay-hagpay kakidkiran yan. Yaun na katan tuwan ya alup mu na in a matter of few minutes na kumaun na kaw, di' pa ba kaw makinam kuyag? Allahu Akbar. Hangkan sin kaibanan tabiya', katus tabiya', sabab sin hapdi', ha? Sabab sin napsu. Na di' na kaw suyan, bang man tutuan patabu'. Napiun na in katan. Ha, tuwan? Yaun na in putli mandi, yaun na in pitis, yaun na in daral, yaun na in katan sin hihintian. Sambil muntik pa manga Santa Barbara yaun, awn mas awn sikat na in unaun, yaun na in pagtawagun apam, hihintian, baytaan ta kaw. Piun na in katan sin hihintian. Yaun in buko juice, pineapple juice, in mango juice. Subhanallah, makakita' ku labutan bihun, makakita' kanus bihun, makakita' ku kita bihun, makakita' bihan, amu in katan tati-hiti bihun, tayum bihun, makakita' imbaw bihun. Subhanallah, di' na maambat in pagkaun, yaun in bung, yaun in puyan, yaun in mangkuk. La ilaha illallah, yaun pa in manuk, yaun pa in Kopiko, yaun pa in tea. Di' na kaw tuud maambat. Karna' normal manga taymanghud ku agama Islam, hapdi'-hapdian kaw, uhaw-uhawan kaw. Na bang yadtu, dulan ta in napsu ta, amu yadtu in dagkusan niya. Hangkan siya di' pagkaun katan, yadtu pa in cake, yadtu pa in katan-katan bang-bang. Subhanal Malikil Quddus. Mahilu akal in pikilan bang pagkaun, hangkan sa in kaibanan, awn sa nagbubuta' manga tarpaulin nila, duwa na, maka ajaib. In Ramadan Mubarak, ha? In biyutang background, way pa sa pagpunakita rin di. Sa search manga Google, awn, Ramadan Mubarak, pagkaun, prutas. Biya' sa kaula-ula, in Ramadan ini, manunjuki sadja pa pagkaun. La, bukun biya' ha manga pananggungan kakasi agama Islam. Sumagawa', in pagpuasa from the very root meaning itself, amuna in pag-anu, al-imsak, to restrain ourselves. Amu in to abstain. Kontrolun mu, dihilan mu guidelines, pupuun mu in hawa napsu mu. Amu in di' kaw sumulang pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hangkan sa makasubra in kansub tuwan, amu in, di' na kayahun sumambahayang. Misan in tiyan, di' na kaw suyan, misan in rumuku', sigpit na, masigpit na. Na pagtunga-pagtunga sa kaw ini, sa iyo mu, biya' na ito na manga imanug na ruskal, duwa ilung. Sabab sin kansub manga pananggungan ha agama Islam. Na, in kitaniyu bariman, bi'idhnillah, pangayuun ta sūd pa Allahu Ta'ala, mabilang kita dayn ha manga saapan sin manga sila. Amu in magkumaun pagkaun, ha maksud sadja mahutad ta, mahunat ta in taykud ta, mahinang sabab hikatindug ta mag-ibadat, sumujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga pananggungan ha agama Islam, in puti tuud sin kitaniyu. Bukun amu in hangkan sa kitaniyu dihilan sabab, dihilan da magkumaun bahagi' magtu. Yadtu biya' yan. Na. Sumagawa' awn pa kakuyagan, lumiyu, lumabi, dayn ha kakuyagan sin pagtawagun amu in kumaun kita. Mayta' unu in kakuyagan ta dayn duun haun? Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mayta' kaw kuyagan sung kaw muka', bukun na sabab sin pagkaun, bunnal kuyagan kaw sin pagkaun, bat kay, karna' kaubatan in langgang, in gutas sin pamaranan mu, yaun na, yaun na in ubat. Unu in labi hikakuyag mu ya taymanghud ku agama Islam? Amuna in hadith in kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam, إن للصائم عند فطره دعوة لا ترد. Sabunnal tuud ha manga sila nagpupuasa, awn duun haun, waktu hinabuan sila nagbubuka, hinabuan sila muka, sung sila muka, awn waktu yan, hinabuan sila miyumuka, in waktu yan manga taymanghud ha agama Islam, yan na duun in waktu bang sila dumuwaa, duwaa, di' hipagsulak sin Allahu Ta'ala, taymaun sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, in katan-katan duwaa sin kitaniyu. Masha Allah, ayaw na kitaniyu lumikaw pa dugaing, ayaw na mag-aru-jawab, ayaw na bihan magbarsalahan, ayaw na magtunggakali, ayaw na mag-discuss, ayaw na mag-jury sin parkala' manga biya' sin manga pagduwaa ini, mayta' di' magduwaa, mayta' magduwaa, ayaw na magpasakit sin ū, manga taymanghud ku agama Islam. Sa' ini na in concentrate ta. Mabaya' kaw magduwaa, di' kaw mabaya' magduwaa, yari na mayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ayaw mu na sungitan in arus kaldu yan. Ayaw mu na sungitan in daral yan. Duwaa na kaw pa Allah Ta'ala, bat karna' in duwaa sung kaw muka yan, hinabuan kaw nagbubuka, tataymaun sin Allah Ta'ala, di' hipagsulak. Na, di' hipagsulak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw na kaw masusa ya taymanghud ku agama Islam. Bat karna', mayta' kaw, bat karna' mayta', kita' mu in kahalan. Duwaa di' hipagsulak, tataymaun. Duwaa na kaw, full blast in duwaa mu. Ayaw na mag-jury, yari na mayta', bat karna' ya taymanghud ku agama Islam, amu ba in guidelines ta? Guideline. In guideline ta bang mu katuun usulun, pagpuunan, paghintungan na inasil sin agama. الأصل في العبادات, in inasil, hintungan na sin ibadat yan, المنع، التحريم, haramun in kaibanan, ha manga kitab sin usul, in inasil sin ibadat in haram. Bukun haram ay kaw mag-ibadat, bukun haram di' kaw papagsambahayangun. Sumagawa' in inasil niya haram, buwat malaingkan bang awn dalil matarrang suchi sawasa mattan manunjuki sin ibadat yan awn bihaini mangdaki kaymu ampa kaw himinang. Hati niya tuud bang wayruun dalil mangduli kaymu himinang sin ibadat yan, ayaw kaw himinang. Ha? Yadtu in basic guideline, basic principle sin ibadat. Na pagka in Rasul sallallahu alayhi wasallam namayta' na katu', ha waktu sung kaw muka, hinabuan kaw niyu muka, yaun in pagiyanun hadith Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu yan, amun waktu pagbubuka yan, in duwaa duun haun di' pagsulak sin Allahu Ta'ala taymaun sadja manga palanggungan ha agama Islam. Na ayaw na kaw magpahunit, mag-complicate. Duwaa na kaw pa Allahu Ta'ala. Duwaa na kaw pa Mahasuchi Mahatinggi Allah. Pangayuan na in katan kabayaan mu. Pangayuan in katan sin amu in diyaraut mu. Ha adlaw, ha waktu yan, taymanghud ku agama Islam, jukup na in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yan, taymanghud ku agama Islam, di' yan hisulak sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. In problema, mayta' laung na ya kaw taymanghud, andu', balla pa tahun na aku magpangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala. Sakawa Ramadan, di' pagkahis kaku', di' magkaligap kaku', magpangayu' duwaa, sakali masi naman ha waktu ini, di' naman magdatung in duwaa ku, di' magkamustajab. Maugay na aku magpangayu', ya Allah, hinang aku dayahan, pagkanan kawasahan, sakali sambil pa bihaun, hilugsuk miskin pa aku magmaap gatus tabiya'. Maugay na aku nangayu', ya Allah. Sakawa aku magbuka. Ya Allah, pakayuga aku, mabaya' aku mag-slim, mabaya' aku mag-diet, sakali biya' diin kakayug kaymu before kaw dimuwa, ito na aku simusupa sin daral. Ya Allah, mangayu' aku, may mapasa aku board, kadi di' magdagpak, mayta' ini, ya Allah. In sabab niya manga palanggungan ha agama Islam. Ha puas mu lilingun na sisumuna in baran mu. Kitaun ta na in baran ta. Wayruun da ba in usaha ku ini halal, haram? Suchi da ba in usaha ku ini? Bukun da ba in nakiyuliatan ha tau? Bukun da ba ini dayng ha amu in makakamula ha tau? Bukun da ba ini dayng ha amu in liyaugan ha tau? Bang tuwan malanu' da in pag-usaha ta, bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, nakapas kita hambuuk. In pamakay mu bukun da in haram, wayruun da lummi' niya, wayruun da nakasusud in manga usaha ganda riba, wayruun da nakausaha in manga haram, kiyuliatan in manga usaha, manga piyaram sin Allahu Ta'ala. Bukun sa saukat, bukun ganda riba bat manjari na, bat malaingkan bang na in usaha, makamula ha manusiya', lamud da siya dayn ha hiyaram sin agama Islam. Bang marayaw na, alhamdulillah. In pagkaunun ku, suchi da ba, halal da ba, da kalabihan saukat in chicken, sakali nagmimis na in pagkaun yaun. In kaibanan biya' tuwan, tabiya' gatus tabiya'. Nakasubra. Nakasubra isab. Mayta'? Saukat na hinangan hi Dudung, saukat na hinangan hi Inday. Di' na kumaun, hinangan laung na Bisaya, tabiya' yaun. Yan taymanghud ku agama Islam, tampal in agama. Misan da yan siyu naghinang, tatkala halal, matarrang. Wayruun mu kiyamamattanan in awn liyamud bukun marayaw bat malaingkan halal, in puunan in hasil na sarta' halal da katan. Yan taymanghud ku agama Islam, man bukun amun ha piyaghinangan, ha piyagsirikan pa Allahu Ta'ala. Bukun in maksud sin kakaunan, purpose niya amun dayn ha piyagsirikan atawa piyaghinangan sin maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun na problema misan da hi Dudung, ayaw hi Dudung misan hi Manang, okay ra. Na bang suchi na pagkaun mu, di' na kaw magpangaun-ngaun laung mu, saukat yadtu wayruun da laung mu naglalamud, yadtu da laung mu si-separate na in pagtatapahan. Di' na in kasiguru mu, misan in paghugas yadtu naglamud na. Na bang mu masiguru na yan, taymanghud ku agama Islam, unu pa in problema dayang, mayta' di' pagtaymaun in duwaa ku, awn tu an explanation parkala', tu parkala', bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, gumaan in pangatayan sin kitaniyu. Andu', pila tahun na aku nagduwaa. Di' na man pagtaymaun sin Allahu Ta'ala. Laung sin kaibanan, hangkan sa di' na kaw suyan, misan na manga khutba nikah tuwan, khutba nikah, in topic pagduwaa ra. Ana laung ku di' maka-get over in manusiya' yaun, sabil khutba nikah duwaa ra, pagmaulud in topic. Andu', get over tuwan. Dugaing, mahiluhala' na, mahiluhala' na in tau nagtitiyaun. Mayta' di' taymaun, mayta' di' matayma', mayta' way na mustajab. Pagaanun ta in pangatayan ta, upu-upuun ta in pangatayan ta, in bayta' sin Rasul sallallahu, in bayta' katu' sin manga ulama, biyutang niya awn tu parkala' mahinang sabab, mahinang sabab mayta' amu in ha puas sin makakalantang sin duwaa ta, dayn ha kakaun, dayn ha usaha, dayn ha katan panamung pamakay sin kita manga yadtu na-check ta, alhamdulillah, awn tu tuwan explanation mahinang sabab hikagaan sin pangatayan ta bang di' matayma' in duwaa ta. Muna-muna hangkan di' matayma' in duwaa ta parkala' bat karna' wayruun atawa kan di' hikarayaw katu' in piyangayu' natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in pikilun natu' manga palanggungan ha agama Islam, ha mamman sumanniyang in pangatayan ta, ha supaya bukun mabugat katu' tumayma' sin pagkahandakan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, ini pasinupun natu', pataybukuhun natu', pa pangatayan natu', pasinupun natu', papikilan natu', pasaipatun natu'. In Allahu Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Sabunnal tuud in Allahu Ta'ala ha katan unu-unu makagaus in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dalam bihadtu ya taymanghud ku ha agama Islam. Bang in piyataymbuk mu pa pangatayan mu, piyasaypat, piyasinup mu pa pikilan mu, in Allahu Ta'ala bat makagaus in katan-katan unu-unu, maluhay sumanniyang in pangatayan mu, ya Allah, kailu, wayruun mu tiyayma' in duwaa ku sin kaingatan ku, kagausan mu in katan-katan unu-unu pangayuun namu', bat kana wala' mu dihil kāmu' misan makagaus kaw, kaingatan ku magtuy, ya Allah, bat kana di' hikarayaw kāku' in duwaa yadtu. Allahu Akbar. Manuytuy sumanniyang in parasahan mu. Mayta', ya Allah, piyapangayu' ku kaymu kailu in pangatayan ku bihadtu na. Subhanallah, dum adlaw nangayu' aku kaymu sakali wayruun mu kiyadihil. Sin ikaw, ya Allah, you are capable of everything, of anything. Kagausan mu in katan, sakali wayruun mu dihil kāku'. Ya Allah, kaingatan ku sin di' hikarayaw kāku' dalam bihadtu. Ya Allah, taymaun ku, sumanniyang magtuy in pangatayan mu. Di' kaw magtuy, magkutti, mag-astul, magsumlut. Buwat malaingkan sumanniyang magtuy maupup in pangatayan mu, ya Allah, hiyugsu' ku kaymu katan, hipagsarahkan ku kaymu katan, hipakaradjaan ku, sibu' na maaplud, mapait, maymu', kaymu katan, ya Allah, kaymu aku mangandul, kaymu aku magtawakkal, kaymu aku hiyugsu' in katan. Di' pa bayan tuud in kasanniyang sin pangatayan mu? Biya' sin hambuuk manusiya'. Ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kaingatan sin kitaniyu in kissa. Hambuuk usug miyadtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, andu' kailu miskin siya ini, aku wayruun sin ku, wayruun alta' ku, wayruun makaun ku, wayruun kawasa ku, wayruun katan-katan pamakay ku. Anu ya Rasulullah? Mabaya' aku magdaya. Pangayu' kaw pa Allahu Ta'ala, pagka masūg kaw pa Allahu Ta'ala, kailu papagdayaha aku dii ha dunya. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ayaw, maligap kaw sin pag-agama mu. Laung niya, ya Rasulullah, garantihan ku kaymu. Di' aku maligap sin pag-agama, garantihan ku kaymu, di' aku maligap. Hawpu' bisan katumakan discourage siya, naggutum, naglisud siya. Assalamu alaykum. Sibu' kita tuwan badju'. Oh, sibu' color. Oh, masha Allah. Assalamu alaykum. Yari na ito, miskin-miskin. Dayahan san. Na. Na, nalawa aku to. Na. Oh, unu kita ito? Oh. Na, in usug yadtu, tuwan. Miskin. Ya Rasulullah, wayruun sin ku. Na, katumakan tu naggutum bisud in Rasul sallallahu alayhi wasallam, pangayu' na kaw duwaa. Hawpu' bichara, diyul kaniya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Nangayu' na sa duwaa, nangayu' na duwaa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, magdaya in usug yadtu. Tuwan, bukun pa in ngan niya miskin-miskin, bat na miskin-miskin in ngan niya, bukun miskin-miskin dayahan, bat malaingkan in yadtu, miskin tuud. But on that very moment, tuwan, on that very spot, nagkarayahan in buhi' yadtu, nagkasannyangan in kabuhianan. In kaina tagna' didtu mati, mawn in alta', mawn in sin, nagkasannyangan in kabuhianan niya. In kaina tagna' magpamasjid, di' magpakabut in bang yadtu na siya makauna muadhin na magbabang ha Bilal, bihaun tuwan magkalit na. In kaina tagna' magkadtu pa masjid, bat karna' bihan laung ta. Amu in makasa'bu sin jamaa, bihaun makasa'bu sa late magmasbuk na. Andu', in kaina tagna' magpakamasbuk, bihaun, di' na magpakasambahayang pagkada jamaa na ligap na. Mayta', nagitung sin sin. Sambil piyarahan na suysuy, pagzakat kaw, wayruun na pagzakat, wayruun sin. In pangasubu ya taymanghud ku agama Islam. Kiyarayaw kaniya in alta' niya? Wala'. Wala' kiyarayaw in alta' kaniya. Ha dalam bihadtu bang di' tuwan hirul kaymu sin Allahu Ta'ala in duwaa mu, sapuha in pangatayan mu, upu-upuha in daghal mu, ya kawbaran, in baya' ku in durandam sin pangatayan ku, mabaya' sin pakaradjaan, iyangut ku pa Allahu Ta'ala, tatkala kagausan sin Allahu Ta'ala, in kaku sa' wala' niya dihil, kaingatan ku ya Allah, di' hikarayaw kaku' dalam bihadtu, kaymu ku hisarahkan katan-katan sin pakaradjaan ku. Allahu Akbar. Hikaruwa ya taymanghud ku agama Islam, hitagama kaymu sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, didtu ha hadarat niya pa lawm sin surga'. Sambil bang dumagpak in manusiya' katan makasud pa lawm sin surga', makapamung in katan-katan, Ya Allah, bang ku laung niya kaingatan biya' ini tuud in kasannyangan, makasud kami pa lawm sin surga'. Tiyagama mu kamu in duwaa mu, wala' namu' tayma' ha dunya. Bang ku ya Allah, bang namu' ya Allah kaingatan biya' ini tuud in lanab, in lingkat, in parasahan, in dayaw, bang mu hitagama kamu, gam pa ya Allah in duwaa namu' katan, wayruun mu tiyayma', tiyagad mu na kamu na di ha lawm sin surga'. Awn kaw mabaya' taymanghud ku agama Islam. Taymaun in duwaa mu dayn di ha dunya, atawa itagad kaymu in kakuyag mu gam man. Amu sa ini pagiyanun, dayn pa na sadja di' ta kaingatan. Bang ta sadja kaingatan, magsusun tuud in manusiya'. Hangkan in adlaw kiyamat in ha manga ne, yawmun nadam. In In hikatu, manga palanggungan ha agama Islam, in aku dayn magsusa. Hangkan di' taymaun sin Allah Ta'ala in duwaa mu bukun unu bang unu buat kabungsihan kaw, bukun bat karna' hangkan di' taymaun sin Allah Ta'ala in duwaa mu bat karna' dayn ha manga bayta' sin ulama amuna in dihilan kaw free pass ha supaya di' amu in di' kaw siksaun sin Tuhan mu Rabb atawa dihilan kaw free pass sin Allah Ta'ala ha amu in lappasun kaw dayn ha musiba. Pagsukuli pa Allah Ta'ala nalappas kaw ha musiba. Adakala in pangayuun mu yadtu, diyulman kaymu sin Allah Ta'ala, wala' kaw nalappas sin musiba, adakala gam mayan kaw ma-damage. Bang sawpama in piyangayu' mu dihilan kaw rijiki ha bihan in taud, diyagpakan kaw sin musiba, lipat maglipat in makastu mu musiba di' magpak kaymu, hawnu kaw mabaya' taymanghud ku agama Islam. Dihilan kaw rijiki sakali gam mayan kaw ma-damage, atawa totally wayruun tuud dihil kaymu, sumagawa' lappas kaw dayn ha musiba yadtu. Bang ta tuwan matali in bihadtu, manuytuy sumanding in pangatayan ta, ya Allah, gam pa ayaw mu kami panagpaki musiba, dayn sin taymaun in duwaa namu'. Ya salam. Hangkan sa ha pagbuka ya taymanghud ku agama Islam, ayaw mu na sungitan in arus kaldu yan, adakala malus in dila' mu. Ayaw mu na sungitan in daral yan, adakala way mu panaig in silupin. Ayaw mu na kaunan in amu in pullu'-pullu' yan, adakala yaun pa in lana ha lawm. Bat malaingkan sayangan na in lima mu duwaa kaw, ya Allah, ampuna aku, ya Allah, tayma in ibadat ku, ya Allah, ya Allah, hidayati kami. Yadtu tuwan in umbul hambuuk duwaa sin kitaniyu. Na ha waktu bihaun ini panawag-tawag sin kami. In kataw-taymanghuran natu', yan ha Gaza, yan ha Palestine, kailu. Bang natu' sadja kaingatan in hal nila, bang mu kitaun manga palanggungan ha agama Islam, in media, biya' sin sakaula-ula pa, biya' sin sakaula-ula, Palestine pa in magtimbak madtu pa Israel. Ha, Tuan Nip? Biya' sin sakaula-ula pa, biya' sin sakaula-ula. Hamas, amun grupu ha lawm sin Palestine, sila pa in tumira missile madtu. Sumagawa', mayta' di' hipakita' ha news in kahalan jimatu ha manga sila amun Palestinian ha Gaza. Duwa adlaw, pila adlaw na nag-airstrike, andu' tuwan, tunga' sin population kabataan. Pila bang bukun ha sabab sin Facebook, ha sabab sin internet, di' ta kaingatan kakitaan in kahalan sin manga kataw-taymanghuran ta. Wayruun maas bata' babai, awn pa manga babai pagbinasa pulak-pulak anu in kapuasa. Subhanallah. Unu in hikatabang ta kanila? Duwaa ya taymanghud ku agama Islam. Kailu bang wayruun huwat-huwat natu', hangad hulat natu' pa Allah Ta'ala, makasusa, makalunuk, makajagjag, makahansul pangatayan sin kahalan natu' ini. Buat malaingkan, asal awn hangad hulat huwat-huwat natu' pa Allah Ta'ala. Misan da yan jul jana, misan da yan natuwang karang, natuwang kiring in dunya ini, misan da yan nasipak in dunya ini, ha tatkala awn Tuhan natu' Rabbul Alamin yaun timatagad sin amu in ini tatabangan katu', ya taymanghud ku agama Islam, manuytuy sumanding in pangatayan mu, di' aku pasaran sin Allah Ta'ala. Bang bukun da di ha dunya, didtu ha adlaw akhirat kakinaman ku, in amu pagtawagun kaadilan. Andu', lamud na hilamud natu' ha duwaa natu' in kataw-taymanghuran natu'. Mura-murahan lappasun in manga kataw-taymanghuran natu'. In manga sila amun nagkasahid, in manga sila amun nalappay sin bunu' sin airstrike yaun, dihilan sila sin Allahu Ta'ala. Hari pa rumagpak in tuu sin dugu' nila pa ginlupaan, kakitaan nila magtuy in surga' nila. Hari pa rumagpak in amu in bam yaun mustak pa ginpaisan nila, magtuy-tuy, maukat magtuy in nyawa nila dayn ha jasad nila, amu in kasannyangan dayn di ha dunya in kananaman nila latus dagbas pa adlaw akhirat, sarta' hitukbal kanila in kasalamatan, kalimayahan, daraugan, amun tumup kanila, sarta' mayta' bat karna' in sila kiyalaugan sambil pa bihaun ini, sila pa in iyaatun sin manusiya' amu in mamisuku bat malaingkan sila ya taymanghud ku agama Islam in makaluyluy. Nahilamud ta sila duwaa natu'. Misan na kuman duwaa in hikatabang natu'. Hari na kaw tuwan sangal, biya' sangal sapidahun magbunu', magluwas-lungsad madtu. Hari na kaw tuwan miskin-miskin dahun, guyurun madtu, biya' pa pagbangun didtu. Bat malaingkan misan da kuman dumuwaa, andu' kailu, ya Allah, lappasi in manga kataw-taymanghuran ku, ya Allah. Ayaw mu pasari in manga kataw-taymanghuran ku yadtu ha Gaza. Misan kami yari nagut lang amu in laud, kailu ayaw mu sila pasari. Pangatayan ku yadtu timatangis na hansul kanila. Ya taymanghud ku agama Islam. Salaggu'-laggu' parkala' tatabangan katu' sin Allahu Ta'ala amuna in duwaa. Ha dalam bihadtu, in duwaa. Dayn ha manga salaggu'-laggu' daraugan, dayn ha manga salaggu'-laggu' amu in weapon laung sin bahasa, titimbakan sin kitaniyu, way buli dapat dirihilan kitaniyu tigundan sara' sin Allahu Ta'ala, wayruun kitaniyu piyasaran magduwaa na sin way bida sin kabayaan ta. Kaya mana magduwaa bibihan, ang biyan-biyan pa. Oo, biya' sin amu in unu tayo, magpanayam. Oo, up and down, na di', awn aturan dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oo. Yadtu, pangadjiun ta man, ingatun ta man, hatiun ta man. Bukun kaw mangasubu ha kikid-kid, manga tambay-tambay kikid-kid yan. Bat malaingkan hiyagsu' madtu pa dalil. Guwa' dayn ha Qur'an iban sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Yadtu in panagnaan amu in kakuyagan, hinabuhan kaw nagbubuka, hinabuhan kaw sungmuka, yan tuwan in palaggu' pa pangatayan mu awn duwaa dayn duun di' hisulak sin Allahu Ta'ala, full blast na dayn in duwaa mu. Bang kaw di' maingat mag-inarab, tausugan na. Di' mu san kasabawan in Allahu Ta'ala magsinug. Bang kaw di' maingat magsinug, pagsiyamal na kaw. Bat bang sadja aku maingat magsiyamal, siyamalun ku kaniyu, wala' kaingatan ku mariyu atawa mariyu. Oo. Bang kaw di' maingat magsiyamal, pag-iyakan kaw, gaisusa buyung. Ayaw kaw magsusa. Oo. Mayta' labi maingat in Allahu Ta'ala kana siya nagpapanjari. Na bang kaw di' maingat sin katan niya magsiyamal kaw atawa mag-anggalis kaw, pag-anggalis kaw, tuwan. Patakik-tikun kaymu in hurup sin anggalis yan. Kaingatan sin Allahu Ta'ala kana siya nagpapanjari. Ayaw mu sadja lamura na sambahayang. Bat kana na di' manjari. Ha dalam bihadtu manga pananggungan ha agama Islam. In duwaa, waktu yan hipagduwaa sin kita, dumuwaa na kita. Ya Allah, hidayati kami. Ya Allah, patampalan in kamattanan kamu'. Bukisi in kabatilan kamu' supaya tumarrang ha manga manusiya'. Ini in manga palangguan ha agama Islam, ibtila, tutkasan sin Allahu Ta'ala. Saun sin Allahu Ta'ala, salakun sin Allahu Ta'ala. Hisiyu in mabugbug ha agama, hisiyu in marara biya' sapantun lusay sangalun biya' sangal sapi magad-magad na sadja. Hikaisa kakuyagan amuna in sung siya muka. Bat kana kansuman na siya, kaubatan in langgang gutas niya, sarta' damikkiyan, taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niya, ha bang di' taymaun, na nasabbut na lang kaniya. وفرحة عند لقاء ربه. Sarta' damikkiyan, in kakuyagan hikaruwa, amuna laung niya pagbakun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Amuna yadtu tuwan in the highest point of reward ma-achieve sin tiyap-tiyap manusiya'. Lumabi dayn ha katan-katan kakuyagan. Kita' mu in parman sin Allahu Ta'ala, للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Ha manga sila nag-iiman pa Allahu Ta'ala, in pagtaat nila, in pag-iman nila pa Allahu Ta'ala, in pagtag-ipun nila pa Allahu Ta'ala, biya' sin sapantun amu in put sawasa, purna' lugya' karna' sin Allahu Ta'ala, way tamak-tuktuk niya, hati niya biya' sin sakauna-una kikita' sila sin Allahu Ta'ala, bang sila mag-ibadat, amu in bukun pakita'-kita' sa purna' tuud karna' sin Allahu Ta'ala bang sila mag-ibadat, na awn hirihil kanila sin Allahu Ta'ala al-husna. Bukun yan ti husna pangdaig bay namu', buwat malaingkan al-husna laung sin manga mufassirun hiya al-jannah. Amuna laung na in laung sin manga mufassirun in husna hirihil kanila, amuna laung na in surga'. Sakali bang mu bandingun, pat aturun magaw ku in parman sin Allahu Ta'ala, وزيادة. Dihilan namu' na kaw surga' ya kaw ipun ku bariman mattan purna' lugya pa Allahu Ta'ala way tamak-tuktuk niya. Dihilan namu' na kaw surga', sakali in sunu' sin ayat, diyuhulan in ayat وزيادة, ganapan dugangan namu' pa kaymu. Ya Allah, unu pa in higanap ku ya Allah, bihan dayaw. Bukun ba in surga' in bayta' mu, bayta' sin kanungnungan namu' alayhi salatu wassalam. ما لا عين رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر. Wayruun pa dayn kikita' sin duwa mata mu in lingkat amu in surga'. Laung mu malingkat in hula' Sambuwangan, in Manila, in Hong Kong, in Singapore, in Saudi, in hula' Milikan, in Dubai, laung mu malingkat in Qatar, in katan-katan diyagpakan sin mata ku kita' ku amu in malingkat hula' laung mu in Netherlands, in Switzerland, malingkat in Germany, la ilaha illallah, malingkat. Buwat malaingkan dayang misan biya' diin lingkat sin kita' sin mata mu, duwa mata mu, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun pa kikita' sin lingkat sin mata mu, amu in surga'. Wayruun pa diyurungug sin duwa taynga mu in luuy yadtu na ha lawm sin surga'. Sarta' damikkiyan wayruun pa naangan-angan sin pangatayan mu. Puun na in imagination sin manusiya' katan. Palamurun ta na in miskin-miskin mag-imagine sin surga' pangatud niya. Puun na in manusiya' katan, in binatang, in kajinjinan, in haba' ilung, in hawpu' ilung, in way ilung, in pungut taliwan sin way pungut, in katan-katan, in maputi', in itum, in biya' diin in pamaranan. Puun in katan imagination sin manusiya'. Mag-produce sila sin outcome dagbus sin surga' ha pangatud nila. Biya' ini in dagbus sin surga' ha pangatud sin katan-katan ini. Ya taymanghud ku agama Islam, bayta' sin Nabi natu' pinan alayhi salatu wassalam, di' pa dayang maabut ha lingkat sin surga'. في الجنة عليه خير كثير. In surga' yan sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha lawm sin surga' yan, tamba manamba barkala-kalaan kakuyagan, kasannyangan, kasuwakan, kasadapan yan ha lawm sin surga'. Parman sin Allahu Ta'ala, فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. Ha lawm dayang sin surga' yan, yan in kasuwakan, kasadapan, kahupan, kasusuwan sin manusiya' katan. Laung katuan Jack, bang kaw laung na mabaya' mampallam yadtu magtuy-nuan ni. Mabaya' kaw manni', wanni' yadtu in mangga. Mabaya' kaw mangga yadtu in duyan, mabaya' kaw duyan yadtu in marang, mabaya' kaw marang yadtu in buwahan, mabaya' kaw buwahan yadtu magtuy in bawnu', mabaya' kaw bawnu' yadtu in grapes, yadtu in apple, yadtu in katantan. Sibu' in kaingatan mu, di' mu kaingatan, yadtu ha lawm sin surga' nagpasuuk, nagpasaddap kaw. Masha Allah. وتلذ الأعين. Aturun mu sadja tuwan, kakitaan mu sadja in surga', yan langawan na ikaw. Amuna ini in kamatunan sin pagiyanun, kainuknukan amu pagiyanun, tingin pa lang ulam na. Didtu dayang ha lawm sin surga', kagad kaw bukun ha lawm sin TV. Sakali ha bihadtu in lingkat sin surga', nagparurul na kaw, nagpasuwak na kaw, nagpasusub na kaw, yadtu na nadawhat mu in karayawan, barkala-kalayaan katan. Sakali yan sin Allah Ta'ala parman na wa ziyada, ya kaw dayang ganapan namu'. Unu in ganap yan, ya taymanghud ku agama Islam, التمتع بالنظر إلى وجه الله سبحانه وتعالى. Amuna laung niya in kakuyagan, bang mu pagbakun kakitaan na in tiwayhuan sin Tuhan mu, Rabbul Alamin. إذا دخل أهل الجنة الجنة، يقول الله تبارك وتعالى: تريدون شيئا أزيدكم؟ Apabila makasud na in tau surga', muadtu pa lawm sin surga'. Yadtu na kaw dayang nagpasuwak, nagpasusub, nagparurul sin katan kabayaan mu. Masha Allah, yari na bihan nagparurul in manga manusiya', sin manga manusiya' ini ha lawm sin puasa nagpabuka. Yadtu nila na piyagbak in pagtawagun ini pahala' nila ha lawm sin surga'. In manga nagpara mari pa studio sin pagbubukaan bihan, pagkaun nila manga kaguruhan, yadtu nila na niya na nami kakuyagan nila katan ha lawm sin surga'. In manga nagpatindug masjid, yadtu na katan. Niyananam nila in bāy nila isab in astana' nila ha lawm sin surga'. Yadtu na in katan-katan niyanam in parasahan ha lawm sin surga', pagka nakasud na kaw pa lawm sin surga'. Tuwan, mamung na in Allahu Ta'ala. تريدون شيئا أزيدكم؟ Ya kaw ipun ku, ha bihan na lingkat sin surga', ha bihan na saddap kiyananaman mu, ha bihan na kasannangan kiyananaman mu. Unu, mabaya' pa ka kaw ganap, dayn ha manga unu-unu, dugangan ku pa kaymu. Bang manga waktu bihaun, bitin pa kaw, tuwan. Kaya post resumen tayo. Ha? Correct na, tuwan? Oo. Ganapan ku pa, kulang pa, bitin pa kaw. Awn pa ganap. Tuwan, sumambung in manga manusiya'. La ilaha illallah. Ya Rabb, ألم تبيض وجوهنا؟ Ya Allah, bukun ka piyasahaya mu in tibayhuan namu'. وتدخلنا الجنة. Piyasud mu na kami pa lawm sin surga'. وتنجينا من النار. Sarta' damikkiyan, liyappas mu na kami ha lawm sin api narka' jahannam. Bukun pa ba yadtu, ya Allah, mamarahi? Bukun pa ba yadtu jukup-jukup man? Ha lawm surga' na kami, ha lawm kasannyangan na kami. Bukun pa ba yadtu jukup, ya Allah? فيكشف الحجاب. Igun na dayang sin Allahu Ta'ala in tampan antara', taywan sin antara' sin Allahu Ta'ala. Kakitaan ta in Allahu Ta'ala, فما أعطوا أحب إليه من النظر إلى ربهم عز وجل. فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل. Wayruun na rumagpak dumatung kakuyagan dayn ha manga unu-unu bat malaingkan amuna in the best kakuyagan, the highest form of reward, kakuyagan kananaman sin sila, amuna in pagbakun nila, kakitaan nila na in Tuhan nila Rabbul Alamin. Masha Allah, manga palanggungan ha agama Islam. Yari ha lawm sin bulan Ramadan, makawa' ta in panagnaan kakuyagan, amu in makaun kita, kaulian in sakit ta, kaulian in sakit sin uhaw iban sin hapdi' ta, sarta' damikkiyan duwaa ta tataymaun sin Allahu Ta'ala. In hikaruwa ya taymanghud ku agama Islam, yan tiyatagama sin Allahu Ta'ala. Ukab dihilan kita ni kunsi bisin sakaula-ula. Ha puasa ini kaw nagpuasa, dihilan kaw laus, makasud kaw pa lawm sin surga' lawang na Ar-Rayyan, dihilan pa kaw bisa sin Allahu Ta'ala bang kaw makasud pa lawm sin surga'. In kakuyagan ha manga sila nagpupuasa, ha lawm sin bulan Ramadan, pagbakun nila didtu ha hadarat sin Allahu Ta'ala, ha waktu bang nila kakitaan nila in Tuhan nila Rabbul Alamin. Ya taymanghud ku agama Islam, ayaw mu kangiya, ayaw mu ubaha, ayaw mu pupu, ayaw mu lupasa, ayaw mu ubaha, ayaw mu amuin pakangiya, ayaw mu bingkuka in amal ibadat mu di ha bulan Ramadan bat karna' ha supaya mahasil ta in darautan, daragpakan amu in pagdagpak ta pa adlaw akhirat kakitaan ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna yadtu in hidugang higanap sin Allah Ta'ala. Hangkan sa, bang kita puasa nagtangka, andu' kailu ayaw ta tuwan lupasun in pagpuasa ta, ha parkala' pagbichara sin lukat Nabi. Ayaw ta lupasun in bichara ta in parkala' sin panglimut. Ayaw ta kangiun, puhaun, ubahun in parkala' sin pagpuasa ta. Ha pagbichara lug lama. Masuuk pa kita dayang mag-amun magbichara sin manga istori katan. In manga pitna katan, in panglimut katan. Maabut kita hangka jam. Ha pagtarawih, mag-ilud magtuy in manusiya'. Lumugay. Ya taymanghud ku agama Islam, ayaw maghuna-huna mangi' bat malaingkan pupua, upupua in ginhawa-baran mu. In pagpuasa pag-ibadat pa Allah Ta'ala. Laung ta sin nakauna yadtu in goal ta Ramadan ini, let's make this Ramadan our very best Ramadan yet. Bat karna' di' ta ma-assure in pamaranan ta, adakala dumagpak kita pa next Ramadan, ha bihaun yari katu' in Ramadan kakuyagan, paksa dakula', paglumba'-lumbaan natu' maghinang marayaw sarta' damikkiyan di' natu' ubahun dayn ha manga bichara lukat Nabi. كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Tuwan? Pila na sadja in nagpupuasa, wayruun naraut na hasil nila. They earn nothing out of their fasting, out of their effort, except unu, hapdi' iban sin uhaw. Wayruun nakana hasil nila, wayruun naraut nila, wayruun nakawa' nila bat malaingkan hapdi' iban sin uhaw yataymanghud ku ha agama Islam. Ha dalam bihadtu manga palanggungan ha agama Islam. Unu in sabab bat karna' puasa in hapdi' in tiyan mu, puasa in simud mu, puasa in katan mu, puasa in pag-inum mu, bat malaingkan wayruun mu piyuasa in pangaddatan andu', yataymanghud ku ha agama Islam. Ubatan natu' in pakaradjaan sin kitaniyu. Amu in mahinang sabab. In assessment natu' bang kitaniyu good Muslim sin nakauna, in goal natu' Ramadan ini, mahinang kitaniyu better Muslim. Bang better Muslim, isa, itaas natu' magtuy, mahinang kitaniyu best Muslim, sambil ma-maintain natu' dumagpak in adlaw, in kamatay sin kitaniyu, ma-maintain natu' sambil makawa' natu' in kakuyagan hikaruwa, pagbakun natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala didtu ha lawm sin surga', bi'idhnillah Subhanahu wa Ta'ala, manga palanggungan ha agama Islam, mura-murahan taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa sin kitaniyu, taymaun sin Allahu Ta'ala in katan-katan amu in nahinang natu', amu in kapaglugtu' natu' ha lawm sin bulan Ramadan, sarta' damikkiyan papanjariun kitaniyu sin Allahu Ta'ala dayn ha manga mukhlis, dayn ha manga amu in nag-ibadat purna karna' sin Allahu Ta'ala, luggi' wayruun tumaktugtug niya bukun karna' bat napukus kitaniyu, nagpakita' kita bat karna' naghinang kitaniyu karna' sadja sin Allahu Ta'ala, wayruun amu in liyu-liyu niya. Manga palanggungan ha agama Islam, papanjarihun kitaniyu, ha misan da kuman kitaniyu nagkita' ha TV, nagdiyungug ha radyo, bi'idhnillah Subhanahu wa Ta'ala, mapun kitaniyu ha hadarat sin Allahu Ta'ala didtu ha lawm sin surga', makapaglundang panun kitaniyu iban sin kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam, sarta' damikkiyan, hirihil katu' sin Allahu Ta'ala in kakuyagan natu' hikaruwa, tartantu manga sila nagpapuasa, ha waktu makawa' natu', amuna in pagtawagun, kakitaan natu' na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakitaan natu' in tibayhuan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, sa taas-taas, puntukan sin manga reward, puntukan sin pahala' makawa' sin tiyap-tiyap Muslimin, didtu ha adlaw akhirat, ha lawm sin surga', pangayuun natu' sud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin mura-mura taymaun in ibadat natu'. والله المستعان وإليه المشتكى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hari pa hikakadtu ku kan tuwan miskin-miskin. Na mabaya' namu' hitukbal in salam duwaa pa manga kataw-taymanghuran. Yan kimikita', labi awla yan ha Sabah. Oh. Mataud itu magkita' ha Sabah. Yan akan, di' ku na kangānan, no? Mataud sila yan, no? Yan, salam duwaa kaniyu, salam duwaa kaymu, kamu nakikita' yan. Bat karna' na ini makug kami, misan daw Sabah yadtu, manga Qatar, manga Dubai yadtu, subhanallah. Oo, mag-abut in da'wa natu'. Na, magsukul, salam duwaa namu' kaniyu katan, mura-murahan ini papaglundangun kitaniyu sin Allahu Ta'ala didtu ha hadarat ha lawm sin surga'. Ikari ku na pa hambuuk ini taymanghud sin kami, amu in, biya' sapantun nag-isun kami sin pamakay namu', bat siyu in color. Way sadja kaw tuwan nagkupya. Piyakan mu sadja in cellphone mu, color Blu-ray sa. Mahuli, wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magsukul, amu yadtu isab in, amu in, ini Sheikh kalasahan, si Sheikh Salman Sakili. Amu yadtu abis niya biya' sin agi ku sin ini before Ramadan, in siya, awn daily night niya ha Suara Miskin-Miskin sa, hati niya yadtu in kabayaan sin Tuhan, amu in, walay sa makuha sin daily night, sa yari siya ha TV, so magsukul awn pa kita 2 minutes more before buka sin kita. So, isampay ku da isab in salam-salam duwaa kaniyu katan-katan, iban sin magsukul, sin patumtum sin guru, Sheikh Salman Sakili, iban sin abi niya, hati niya, abi niya, salam duwaa kan Sheikh Muhaimin Sakili, iban sin kamu katan-katan, kimikita' sin channel 50 Sky Cable, Nidaul Islam. Biya' sin agi sin Sheikh, amu in awn dayn duun laung niya ha Sabah, Malaysia, amu in kimikita', imaatu iban sin kamu katan-katan dayn duun, amu in ini, kumikita' sin programa ini, Suara Miskin-Miskin, iban sin Nidaul Islam, insya Allah. Tumtuma niyu in every 5:15, to 6:15, amu in teleradyo ini Darul Islam, hati niya World FM, iban sin TV channel, Sky Cable Channel 50, insha Allah. So, 1 minute more in programa amu in Al-Muhadara Kunsum, hawnu, hati niya Sabtu Ahad, Sabtu Ahad, amu in exclusive, amu in babai sadja, sin Saturday and Sunday, ha Mahad Moro. Biya' sin last Ramadan, exclusively hati niya babai sadja sin Saturday, Sunday, ha Mahad Moro, insha Allah. So, salam duwaa, kaputihan basu niyu iban sin makanjari na amu in, ini, ayaw pa kaw magbatal, ayaw pa kaw magbatal. Sabab sin 13 pa 6:13, 6:14 man. In, sabab minsan aku hati niya, sawpama 6:14, di' pa aku makasilawak sin bang, asan ku, makanjari na kamu magbuka sin amu in kikita' niyu na isab in, sabab sin magbang aku, biya' sin agi ku, batalun ku isab muna, minsan da kuman tubig, in palabayan ku isab, insha Allah, ba'gu aku magbang. So, 14 na, 6:14, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awn pa ini, kuwan. ini Happy Hari Raya Idul Fitri, free haircut on July 29, 2014, 8 morning hanggang 12 noon time. First come, first serve, compliment sin the Peace Barber Shop, amu in tagdapu ini former director sin NCMF, Denison Abidin. Manager bihaun Hadja Aisa Nabata Abidin, iban sin barbero niya, Jeff M. Jan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.